No me presentaba como su novia. Porque vivía en una casa de zinc y tierra. Y aunque no lo decía con palabras exactas, su cuerpo hablaba cada vez que le proponía que pasara por mí. Se encogía de hombros, se le tensaba la mandíbula, decía algo como mejor te espero en la avenida, o ahí no hay donde pararse. Pero sí había. Lo que no había, era orgullo. Orgullo de mí, de lo nuestro, de mi historia, de mis paredes dobladas con clavos viejos y cinta aislante. Yo tenía 19 y él 23. Nos conocimos en una feria del barrio de al lado, ese que tenía calles asfaltadas y aceras de verdad. Él vendía accesorios para celulares. Yo estaba ayudando en un puesto de jugos porque necesitaba sacar algo para la comida de la semana. Me pidió mi número, me dijo que me veía distinta. Como si no fueras de aquí, me dijo. No supe si eso era un cumplido o una forma disimulada de decir que yo parecía menos pobre. Pero sonreí igual. Estaba tan cansada de cargar cosas todo el día que su mirada me pareció una tregua. Durante las primeras semanas todo fue lindo. Me escribía, me preguntaba si ya había comido, me mandaba notas de voz con canciones. Pero siempre quería verme lejos de mi casa. Vamos al parque de allá, te paso a buscar por la panadería, mejor sal tú y te veo en la esquina. Nunca cruzaba los 100 metros de calle de tierra que me llevaban hasta la entrada, donde el portón oxidado anunciaba lo que yo no podía ocultar, que vivía en una casa que se calentaba demasiado cuando salía el sol y se inundaba cuando llovía. Al principio creí que era normal. Que tal vez le daba vergüenza por él, no por mí. Que se sentía inseguro, que no sabía cómo actuar. Pero cuando le dije que mi mamá quería conocerlo, se rió. ¿Y qué le vas a decir? Que soy tu novio. Me dolió. Y no dije nada. Me tragué la herida con agua de panela, como si fuera fiebre. No me presentaba como su novia. Eso era evidente. Me presentaba como una amiga, una chica que conocí, o simplemente me evitaba cuando estábamos en grupo. Y no porque no nos quisiéramos. Él sí me quería. A su manera. Una manera que se notaba en los mensajes a las 2 de la mañana, en cómo me abrazaba cuando estábamos solos, en cómo me decía que nunca había conocido a alguien como yo. Pero también me quería con condiciones. Me quería cuando no llovía, porque mi casa se mojaba. Me quería cuando me peinaba con gel y escondía los zapatos gastados. Me quería si no decía de dónde era. Una vez me invitó a una reunión con sus amigos. En una casa enorme. Yo me puse mi blusa más decente y me recogí el cabello para parecer ordenada. Nadie me trató mal. Pero tampoco me hablaron mucho. Él nunca me agarró la mano. Nunca me sentó a su lado. Cuando uno de sus amigos le preguntó, ¿ella es tu novia?, se rió nervioso. Dijo, estamos conociéndonos. Esa noche lloré en silencio al volver. Me bajé 2 cuadras antes de mi casa para que no viera el lodazal donde empezaba mi calle. Caminé bajo la lluvia con los zapatos empapados. Pensando en cómo alguien puede querer tu risa, tus besos, tus ganas, pero no querer tu dirección. No le dije nada. Me seguía gustando. Lo seguía justificando. Es que no quiere que lo juzguen. Es que le da vergüenza que me miren feo. Es que él me cuida. Pero no era eso. Era otra cosa. Era que mi casa le pesaba. No por lo que había dentro, porque adentro había comida caliente, había respeto, había esfuerzo, sino por cómo se veía desde afuera. Por las paredes de zinc, por el techo parchado, por el olor a humedad que no se iba ni con incienso. Mi mamá se dio cuenta antes que yo. Una tarde me preguntó si él me había llevado alguna vez a su casa. Le dije que no. Me miró con ternura. ¿Y tú sí lo dejaste entrar a la tuya? No supe qué responder. Una noche le dije que me dolía que nunca quisiera conocer mi mundo. Que siempre fuéramos a su zona, a sus lugares, con su gente. Me escuchó en silencio. Y cuando terminé, solo dijo, no quiero que me malinterpreten. Tú sabes cómo es la gente. Yo le respondí que la gente no me rompía el corazón. Él sí. Poco a poco, me alejé. No hubo drama. No hubo pelea. Solo dejé de responder con tanto entusiasmo. Dejé de salir corriendo cada vez que me escribía. Dejé de mentirle a mi mamá diciendo que él sí me quería, solo que le costaba demostrarlo. Porque no es que no supiera querer. Es que no sabía sostener lo que pesaba más que su ego. Y mi casa, con todo su zinc, su tierra, su esfuerzo, pesaba más que su orgullo. Con el tiempo, entendí que su silencio no era por miedo a lo que la gente dijera de mí, sino por miedo a que lo asociaran con todo lo que él había jurado que quería superar. Él venía de un barrio parecido al mío. Su mamá vendía empanadas y su papá se fue cuando era niño. Pero ahora que tenía un trabajo en el centro, un celular caro, y amigos que hablaban de viajes y marcas, él fingía haber nacido en otro lado. Y yo,
con mi casa de zinc y tierra, era un espejo que le recordaba lo que quería borrar. Lo más duro no fue que no me llevara a sus reuniones o que no me tomara de la mano frente a sus amigos. Lo más duro fue que, cuando me enamoré de él, también creí que algún día podría hacer que se sintiera orgulloso de lo que teníamos. Que si yo me arreglaba más, si hablaba mejor, si aprendía a disimular mi origen, tal vez él me presumiría como hacía con su auto nuevo. ¡Qué ingenua! No entendía que el problema no era yo, ni mi ropa, ni mi forma de caminar. El problema era que yo no le servía como trofeo. Era amor para los días nublados, pero nunca para salir en la foto. Una vez le pedí que viniera a cenar. Mi mamá había hecho arroz con pollo, uno de esos días especiales donde se estiraba lo poco para que pareciera banquete. Él me dijo que sí. Yo limpié la casa todo el día. Arreglé la mesita de plástico, puse un mantel de tela vieja y encendí una vela. Pero nunca llegó. Mandó un mensaje 3 horas después. Se me complicó. Mejor te veo mañana. No hubo disculpas. No hubo cómo salió todo. Solo ese vacío tan conocido que dejan los que no se atreven a decir que no te van a elegir nunca, pero tampoco quieren perder lo que reciben cuando estás cerca. Desde entonces, dejé de invitarlo. Dejé de contarle cosas de mi familia. Dejé de esperar que se interese por mi realidad. Y entonces, un día, sin drama, simplemente lo bloqueé. Me tomó años llegar a ese clic interno que te dice que el amor no se ruega, ni se esconde, ni se maquilla. Que no necesito que nadie me esconda para poder existir. Que no tengo que ser otra para ser digna de que me tomen la mano sin miedo. Y cuando años después me lo crucé, estaba solo. Ya no tenía el mismo brillo. Ni la misma seguridad en los hombros. Me preguntó si podía invitarme a un café. Dijo que le debía muchas cosas. Y yo lo miré. Vi su sombra. Su gesto nervioso. Su voz que antes me derretía, ahora solo me provocaba distancia. Le respondí tranquila. No me debes nada. Pero tampoco me vuelvas a esconder nunca más, ni en tus recuerdos. Y me fui. Sin prisa. Con la cabeza en alto. Como quien ya no se avergüenza de nada. Como quien aprendió que las paredes de zinc no definen a nadie, pero sí lo hacen los que eligen ignorarlas. Esa noche, al volver a casa después de rechazar su café, me senté afuera, en la banquita de cemento frente a nuestra entrada. La misma donde de adolescente solía esperarlo con nervios. Ahora la miraba con otros ojos. Ya no la veía como el lugar que me daba vergüenza, sino como el lugar que me sostuvo cuando él no pudo. Esa casa, con sus paredes de zinc y su techo de lámina parchada, fue testigo de todo lo que aguanté en silencio. Fue el único sitio donde, a pesar de todo, siempre me sentí suficiente. Ahí crecí con el sonido de la lluvia golpeando el metal, con la voz de mi mamá diciendo «ya comiste», con mi ropa colgada sobre cuerdas improvisadas, con la dignidad que se tiene cuando se vive con poco, pero sin mentiras. Esa casa que él no quiso pisar fue la misma que me enseñó a no arrodillarme jamás por amor. Y fue ahí, en ese silencio nocturno, que me hice una promesa: nunca más permitir que alguien me quiera a medias. Nunca más sentirme menos por no tener baldosas en el piso o cuadros bonitos en la pared. Porque lo que yo tengo no se compra en tiendas. Lo que yo soy no se maquilla con lujos. Aprendí a quererme justo donde otros solo ven carencias. A reconocer que si alguien no puede caminar por la calle donde vivo, tampoco va a saber caminar a mi lado en los días difíciles. Porque el que te ama no necesita que cambies de casa. Necesita tener el valor de entrar a la tuya. Hoy, tengo otra vida. No porque me haya mudado, ni porque tenga más cosas. Tengo otra vida porque entendí que el amor verdadero no tiene miedo al que dirán, ni se esconde en las esquinas para no verte. El amor, cuando es real, entra por la puerta, saluda a tu mamá, se sienta en la silla que tengas, y se queda. Y si alguna vez alguien vuelve a tocar mi puerta diciendo que me ama, primero miraré si sus pies están dispuestos a pisar tierra. Porque el que no puede amar desde el suelo, tampoco sabrá sostenerme si algún día caigo. Con los años entendí que a muchos no les duele tu historia, les incomoda. No por lo que hiciste o dijiste, sino por lo que les recuerda. Porque hay gente que construye su autoestima sobre apariencias frágiles, que necesitan negar de dónde vienen para poder creerse importantes. Y cuando te ven ahí, firme, sin esconderte, sin agachar la cabeza aunque tu casa tenga goteras, los desarmás sin tocarles un pelo. Nunca me avergoncé de no tener lujos. Me avergoncé de haber amado a alguien que sí se avergonzaba de mí. Que prefería caminar 2 cuadras más antes que poner un pie en la calle de tierra donde crecí. Que nunca quiso saber cómo era mi cuarto, ni escuchar los cuentos que mi mamá repetía mientras cocinaba con carbón cuando se iba el gas. A mí no me dolió la pobreza. Me dolió que él quisiera fingir que yo no era parte de su mundo. Y ahora lo sé. Hay casas grandes con gente pequeña adentro, y casas humildes llenas de gigantes.
Mi mamá, con sus manos llenas de cicatrices, me dio más amor que cualquier ramo de rosas que él me mandó en secreto. Y yo, que antes intentaba parecer más correcta para gustarle, ahora entiendo que nunca tuve que probarle nada a nadie. Hoy, si me preguntan por mi pasado, lo digo sin bajar la voz. Viví en una casa de zinc y tierra. Y no me avergüenzo. Porque ahí aprendí lo que él nunca entendió. La dignidad no se pinta en paredes, se cultiva en cómo tratas a quien las habita. Ese fue el lugar donde me rompieron, sí. Pero también donde me reconstruí. Y si alguna vez alguien vuelve a querer estar conmigo, le voy a preguntar primero si tiene miedo a mojarse los zapatos con el lodo de mi historia. Porque si no puede amar mi raíz, no tiene derecho a tocar mi flor. Ese es mi final. No feliz, pero sí verdadero. Y a veces, eso es mucho más valioso.